Tunia hi Jacques Noël kiti war movie thusim khat ina sei diu ahi. Het ding khat chu Jacques Noël kiti hi French pao ahin, English a isei a ahile Happy Christmas ahilou ahile Merry Christmas kitina ahi. Akum ahile 1914 ahin, hiche a chun pasal khat hi cycle a gangtah a church lang jona lhai khat hi akimun ahi. Church sunga chun anaopa le church father pa ana um lhonin, amani kom a chun gal akipan tan, hijeh a chu basic training la dinga gangtah a icheu angaitai atin ahi. Hiche pasal chapang teni chun agam a dinga pan la ding ahi lhon jeh a chun akipah lheh lhonin, ahivangin church father pa chu alung anommo lheh jengin ahi. Chuin numei lasa themtah Anna kiti khat toh pasal lasa themtah Nicholas kiti khat hi akimun. Amani hi Germany mi ahi lhonin ahi. Hiche lasa them teni chun mun khat na hi performance abol lhonin ahile, German sepai khat ahungin mipi ho kom a chun, gal akipan tan, hijeh a chu nangho jouse jong gal satna najao diu ahitai ahin tin ahi. Chuin scene achom ahung um kit in, French lieutenant officer khat hin asakhao a kona aji toh alim hi aladoh in aven, avet jouvin attack bol dingin aumna bunker sunga kona chu apotdoh in, trench sunga um asepai ho kom a chun, tua hi German sepai ho attack ibol diu ahin, Christmas a inlang ipot theina diuva hangsan tah a gal isat diu ahi atin, German sepai ho chu attack abol pan tauvin ahi. Chule French sepai ho kithopi dingin Scotland, Scottish sepai ho jong ahung uvin, nasatah in akikap uvin, akidou uvin, alang alangin athi toh akitongkha toh adimset jing tan ahi. Scottish sepai ho lah a hin ucha apengkhom mi ni ajao lhonin, anaopa chu ahin kitongkha tan ahile, aupa chun anaopa chu apon a trench lang jon uva alhaijin ahile, bomb apohkeh jeh a chun alhu lhon tan. Hiche a chun akitongkha anaopa chun aupa koma trench lang jona gangtah a lhaijin atin, asei chaichai a chun ahai atanin athi pai tan ahile, aupa chun anaopa thi chu apuna lheh in, amaho panna mun a trench sunga alhun chan in jong anaopa thi chu ama thimo akichan jeh a chun akap kap jing tan ahi. Scottish sepai lah a akitongkha jen le medic khat aumin, ama chu abul langa ina sei u church father pa chu ahitai. Father pa chun asepai kitongkha ho chu ajen le in ahile, polanga kona hi pasal khat hin kap puma ahin kou gin chu ajatan. Aman jong aumna trench a kona chu oltah a agu a aven ahile, polanga chun thilong atam val jeh a chun khoilai mun pen a hin kikou ahi ahethei pon. Ahivangin ama jong oltah a apotdoh le akitongkha pa chu akom tah a ana um in akeng ahin tuh in. Chuin Scottish sepai khat jong father pa kithopi dingin ahung potdoh in ahile, German sepai hon ahin kap khah phat uvin, father pa toh amani chu gangtah a trench sunga chun achomlut kit lhon tan, akitongkha pa chu apanpi thei kit lhon tapon ahi. Langkhat na Nicholas chun German sepai akap pa koma chun, tua nakap chu medic ho ahi atin, ahivangin gal laitah a kap le kap lou ding ga khen ding ti chu mi lungsat le tijat laitah ahi jeh a chun, Nicholas thusei chu imacha in jong agelpeh pouvin ahi. French sepai lieutenant jong a superior officer khat toh akimu lhon in, superior officer pa chun lieutenant koma, ni thum jou le mun chom a posting nahi ding ahitai, hiche mun chu nakholang nagamlang u toh kinai ahi atin ahile, lieutenant chu anom tapon ahi. Ajeh chu galkap dinga a insung mi ahin dalhah a chu aji hi lhanga naovop ahitan, hina chunga chun German sepai hon achennau chu atouphau ahitah jeh a chun, a insung mi hi athi ham ahilou ahile ahing ham, tuchan geiya hi news imacha ahetlou jeh a chun, officer pa koma, news helou a kaum hi aphajoi, ajeh chu kalungsung ahin ka insung mi adam nalai je ti kahet, kagel ahin, gacheng katin, itobang condition a um ham gaheleng, kapoh jou lou ding ahi, atin ache nom tapon ahi. Chujouvin asakhao a kona aji lim chu alahdoh gon ahivangin, agalkapna muna ahin khihlhah khah chu hiding ahitan amu jou tapon ahi. Langkhat na German sepai officer hon jong Christmas ahung nai toh lhonin galmuna um asepai ho chu alungmonna diuvin Christmas tree thot ding ati tauvin. Hiche a chun lasah them Anna kitinu jong chu ahungin sepai officer khat koma chun Christmas jan le Nicholas chu hilai muna hi kou dingin request ahin bolin ahile, sepai pa chun anoppeh tapon. Chuphatnin Anna in jong Crown Prince kiti officer pa chun Christmas jan le Christmas party a office a agongin, hiche a chun kei le Nicholas lasa ding eiti ahi, atin ahi. Christmas lha ahi toh lhonin galmun jong buh bang adimsetnin amun amunin thilong jong adimsetnin ahi. Scottish sepai Jonathan kiti anao thipa chun anao toh amanin lekhathot anu ading ajih khom banga khu ajih in anao thi chu anu aseipeh pon ahi. Scottish officer khat jong ahungin, Father pa chu trench a apot a ama jeh a sepai khat akitoh khah jeh a chun aphoh in, Father pa chun ipi jeh a pot ham ti aseigon ahivangin seina ding phat apepon ahi. Hiche officer pa hi mi meisan tah, mi meidoi tah ahin, Ahivangin ameisanna akichatna ho hi asepai ho chunga lunghanna in amang jin ahi. Officer pa chun Father pa koma akitongkha ho umna a neipuijin atin ahile, Father pan jong toilet jotna lampi lang a chun apuijin, sepai ho lah a pasal khat in thal ahin kap le, officer pa chu tol a alhah phat in sepai ho chu anuija lheh uvin ahi. Langkhat a German sepai ho umna a Nicholas pui dingin German officer khat jong ahung in ahi. Chuin scene achom ahung um in, German sepai officer ho party na mun a Nicholas le Anna in jong la asa lhon tan. Asah chai lhon phat in mun khat na atoukhom lhon in, akihou lhon in, hiche a chun Nicholas in Anna koma galmun ahahsat dan, niseh a thi dinga akigel dan ho aseijin. Hilai a officer hon anopnop adon uva, anopnop aneh uva, nomsa tah a aum u hi agel in ahile alunghang lheh jengin, Anna koma, aloi ho galmun a um ho koma Christmas jan le lasa dinga ache nom dan ho jong aseipeh in ahile Anna chun, lhanga jouva ikimu kitna ahin, hiche ni hi kangah lel pen chule jan khovah a nang toh hun mat khom kanom e atin ahile Nicholas chun, galmun a um kaloi ho niseh a thi dinga kipedoh ho toh Christmas jan le amaho toh la sah khom kanom e, kache ding ahi atin ahile, Anna in jong, nachena jouse a kei jong kahung ding, neipui ding ahi ati tan ahi. Langkhat na French sepai lieutenant pa koma lekha khat ahung lhung in, hiche a chun Christmas jan le German sepai ten attack ahin bol maithei u ahin, ahin bol masang uva nangho joh in ana bol masa uvin ahin kiti tan ahi. Chuphat in lieutenant pan jong asepai lah a pasal khat hi bomb tamtah achoisah in, German te chu attack gabol ding, gase khum dingin asol tan ahile, asepai ho chun Christmas jan beh a hitia attack gabol ding, kikap ding chu phamo asa thei lheh uvin ahi. Alang alangin aumna cheh uva chu Christmas evening celebrate abol uvin. Hiche a chun Scottish sepai lah a pasal khat in music instrument anei jeh a chun Father pan hiche chu alan, amut in ahile sepai ho French hihen Germany te hijongle aumna cheh uva thipchet in angai uvin ahi. Chomkhat jouvin German sepai ho lah a Nicholas in Anna ahin kipuijin ahung lhung tan ahile, aloi ho chun kidang asa thei lheh uvin, Germany sepai lieutenant chun Nicholas koma galmun a numei nahin pui chu ngolhui tah ahi atin ahile, Nicholas chun, hilai mun a keini hi lasa dinga superior officer a kona phalna eihin peh u ahi ati phat in ima asei be tapon ahi. Chuin Nicholas chun Christmas tree khat hi alan, trench chung a chun atungdoh in ahile, aloi dang hon jong aban aban in ahin tungdoh uvin, French sepai Germany te attack dinga chepa chun Christmas tree hung kitundoh chu amu phat in, komkhat na hi akisel den tan ahi. Chuin Nicholas chun ngeitah a akikou in la asan ahile, Scottish sepai ho French sepai hon jong thipchet a angai uvin. Chuin Father pan jong Nicholas lasah donbutna in music instrument chu amut kit in ahile, Nicholas chu a trench chunga kona ahung dingdoh in la ahin sa kit tan ahi. French sniper pa chun Nicholas chu akap gon ahile, lieutenant pa chun akham in, German lieutenant pan jong Nicholas chu gangtah a trench sunga lut dingin aseijin ahi. Nicholas in la asah achai phat in Scottish sepai ho chu trench sunga kona ahung potdoh uvin, Nicholas lasah kipahpina in akhut abeng uvin ahile, Nicholas chun la ahin sa pan kit tan. Chuin Scottish sepai hon jong music instrument chu amut uvin ahile, Nicholas chun akhut langkhat a hi Christmas tree ahin choijin, lasa pumin ahung in, alaitah uva chu Christmas tree chu atung in, agalmite French le Scottish umna lang chu aven la asa tan ahile, Nicholas pui dingin German lieutenant pa chu ahung potdoh in ahile, Scottish lieutenant pa jong ahung pot kit in, amani pot chu amu phat in French lieutenant pa jong apot kit in, athum uva chu akihou uvin, tujan beh hi firing nga utin, Christmas jan hi hoitah in mang ute atiuvin, asepai ho cheh chu aseipeh tauvin ahile, sepai dang ho jong chu thanom tah in ahung lhaikhom cheh uvin, anei cheh u Christmas gift exchange in akibolto cheh uvin. Nicholas in jong Anna chu sepai jouse toh akihetsah in, akimusah in, German officer pa chun French lieutenant pa chu a purse a ji lim amansah pen chu anungpeh in ahile, French lieutenant pa chu akipah lheh jengin ahi. Chuin Father pa chun sepai jouse chu akoukhom in Bible akichoijin taona amanpeh in, langkhat a Scottish sepai Jonathan kitipa chun anaopa thilong chu ahol lele jengin ahi. Father pan taona amanchai phat in Anna adingdoh in sepai jouse masang a chun la asa tan ahile, sepai ho jouse chun kingailu tah le lunglut tah in Anna lasah chu angai cheh uvin ahi. Chomkhat jouvin a trench cheh uva chu anung che kit uvin a imu cheh tauvin ahi. Jingkah in German sepai ho chun ongkah khat na hi ave uvin ahile, pasal khat hi ipi ham khat bol hi amu uvin, mei ajin jeh a chun hoitah a amu chen thei pouvin, hitia avet laitah uva chu Scottish sepai medic father pa chun flag kang khat ahin choijin ahung potdoh in ahile, Scottish lieutenant pa jong ahung pot in, amaho se hung pot chu amu phat in German lieutenant pa jong agache in, hetthei khat chu Jonathan kitipa hin anaopa thilong koma hi jan khovah a kijam a, jingkah a hi anaopa vuidohna ding lei ana lai ahi. French Lieutenant pa jong ahung kit in, amaho thumse chu akihou uvin, igam le nam a dinga thi chan geiya pang sepai long ho hi vuidoh ute ati uvin. Gangtah in ama ama sepai thilong cheh chu avui tauvin ahile, aumna mun u chu lhankhuh adim jeng tan ahi. Hiche chu Anna'n amu phat in atija lheh tan, Nicholas jong hitobanga ahin kivui ding, thina ahin toh ding chu agel le atija lheh jeng tan ahi. Chuphat in Nicholas koma chun agamlang uva kile dingin aseijin ahile, Nicholas chun, kei hi sepai kahin, thi ding hihen hin ding hijongle, kabol ding khat chu kabol ding, kajam lou ding ahi, ati tan ahi. Hitia akihou laitah uva chu sepai khat ahung in, Anna koma chun, hiche lekhathot hi nang pon lang, ka in cheh uva nangma tah in neiga thahpeh ding ahi, atin ahi. Chuin sepai ho chun khentum umlouvin, German hihen, Scottish hihen, French hijongle abon uva atoukhom cheh uvin, football akichem uvin, card akichem uvin, nom asa thei lheh uvin ahi. German Lieutenant pa chun Nicholas koma, nang le Anna hi hilai muna aguh a nahung lhon dan ihin dong uvin, ken ima kana hetchen lou jeh a chun lasa dingin ahung lhon e kana tin. Hijeh a chu nangni mana hung diu ahin, amat uva ahile Anna hi Berlin langa akoi diu ahitai, atin ahi. Chujouvin German Lieutenant pa chu French le Scottish te umna trench a chu agache in, tua hi keiho langa kona nangho trench a hi bomb ahin kap diu ahin, hung uvin keiho trench langa um uhite ati uvin, French le Scottish sepai ho chu apuijin amaho trench a aumpi in, hitia aum chomkhat jou uva chu French le Scottish umna trench chu nasatah in bomb ahin kikap tan ahi. Chomkhat jouvin bomb athip kit tan ahile, Scottish Lieutenant pa chun, tua hi keiho langa bomb hin kikap kit maithei ahin, hijeh a chu keiho trench langa ga um kit tau hite atin, abon uva chu French le Scottish trench a chun aum kit tauvin ahile, asei bang uvin Germany te umna trench chu bomb nasatah in ahin kikap kit tan ahi. Chomkhat jouvin bomb athip kit tan ahile, ama ama trench cheh a chun anung che kit tauvin ahivangin, Nicholas le Anna chu anung che lhon tapon ahi. French Lieutenant pa koma agache lhon in, keini neiman lhon in atin ahile, French Lieutenant pa chun ipi dinga kamat ding ham, nung che lhon in atin anom tapon ahivangin, Anna chun neimat lhon louva ahile, keiho langte keini man dinga hung diu ahin, eimat uva ahile mun chom choma eikoi diu ahi. Hijeh a chun neiman in lang, hoilai mun hijongle neikoi nopna mun mun a neikoi in lang, ahivanga mun khat na neikoi khom lhon in atin asei teitei phat in, French Lieutenant pan jong khat teni chu akoma aumsah tan ahi. Chuin Nicholas chun asakhauva lekhathot Anna'n in langa apoh dinga sepai hon apeh pen u chu aladoh in Lieutenant chu ape tan ahi. Galmun a kona in lang a dinga lekha hin kithot ho chu office a hi hoitah a asim kit uva, chujoule athotdoh kit jiu ahi jeh a chun, Christmas jan ahiloule Christmas jan jouva itobanga hinkho aman u, ipi abol u ahi, office lang ho chun hoitah in ahetauvin ahi. Chuin Scottish gam a kona Father khat ahung in, sepai Father pa koma chun, Christmas jan chule Christmas jan jou a nathilbol jouseu kahesoh uvin aphamo lheh e atin, ama toh kilhon dingin jong aseiyin ahivangin Father pa chu anom pon ahi. Hitichun alang langa hi officer lang ho a kona pressure neichet ahitauvin, French officer pan jong asepai ho chu aphoh in, hitia um laitah uva chu German sepai khat hi ahung potdoh in ahile, French sepai ho chu akikou uvin, na trench a kilut in, nalut louva ahile kakap diu nahi atiuvin, blank fire ho abol uvin ahivangin, German sepai pa chu alut lou jeh a chun, Jonathan kiti pa chun akap tan ahile, French Lieutenant pa jong agalhaidoh in German sepai pa chu agapanpi gon ahivangin, ana thi tan ahile apona lheh jengin ahi. Hitichun French Major General pa jong ahung in, Lieutenant pa chule officer dangdang ho chu aphoh in, athilbol jeh uva punishment amu diu dan ho jong aseipeh in, hilai mun a kona hi mun dang a posting ding, chule hiche mun a chun tua naum tobang uva hi naum kit lou diu ti jong warning hoitah a abol in ahi. Hichan ahin thusim akichai tai.